Heute Seme, wir sind wieder dabei der lustigste Quiz auf der ganzen Welt. Kennst du Dauge für deine lokale und internationale Stars? Bevor wir anfangen, vergiss nicht zu abonnieren und zu like. Loredana. Lady Gaga. Benson Bohne. DJ Bobo. Blackpink. Taufer. Taylor Swift. La Diva. Raf Kamora. Harry Styles. Ariana Grande. Beatrice Egli. Travis Scott. Quentin Mosimann. Adele. SZA. Billie Eilish. Olivia Rodrigo. Erz. DJ Antoine. Doja Cat. Nemo. Michael Patrick Kelly. Jones Tiers. Bad Bunny. Shawn Mendes. Adriatic.
Dua Lipa. Marius Beer. Kendrick Lamar. Martin Tillmann. Justin Timberlake. Bruno Mars. Vincent Perez. Post Malone. Priya Ragu. Ed Sheeran. Joel Basman. Drake. Anna Murphy. Rosalia. Justin Bieber. Goethe. Sophia Milos. Megan Thee Stallion. Ella Rumpf. Chris Stapleton. Stefan Eicher. Rihanna. Ventre di Sur Meer. Luca Hänni. Beyoncé. Zayn. Shakira. Sam Smith. Selena Gomez.